adagulula major window uko la kuseli kwa nyumba limena adarani adazalowa mtabiro chalichi masana sana Bona ndio kushauri leo ndakote mafaranga yani manokote mabiro jambo nga mundura ndimo anthu anali ndima ndimo shuruka ndi anandigera ndimanga follow kuri ine ndimonga ngati ndekuone no ndakhala masana yekumakhulu basachimanga kumadzongana kana nkosi zipezayi zikulomena ngana phona dzana ngene kusaka fufa ngana nkosi zipezayi kali momwe sakhala kuguba kwakulwa fedu losanga zono kudamba kina yose kwese takalo masuka kuda katundu watu muna mwake mbali tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Ndine Gofat Samuel Lazaro komanso sizitu kadewere tikupezekera kuno ndi family mango ndi kumvota ko ndiye kuno kuti angobvetsedwa nkhani tili ku office kwathu liyayi agwira mbava ndi nkhani imene kumveka kuti ndi yankhuku ndi kuti munthu kumangidwa mpaka nati kumafika pomenyedwa nkhani yake yankhuku zachita kukhala bwanji komanso transindikira nkhola ameneyo zinakhala motani ndi nkhola ameneyo ali omangidwa anjata koma tikufuna ticheze naye mafusa awiri atatu anayi kenanso ndithu tikuyembekezera atsogoleri a bairo ino komanso mwina achitetezo ngakhalenso akubanja kunyumba kuno kumpanda kuno popeza kulano wake sanafikebe kuti mwina kucheza naye zili stadu komanso mwina kutheka kumukhululukira pa zimene iye akumuganizira kuti wapanga mwina ticheza naye chimwana ameneyo kuti nkudziwa kuti ndi ndani mbali wanga mwina dzina lako ndi ndani mbali dzina ngani chikumbutira mudzotsuka onthetezo bomla tsangano tilipeni chabwino ukufika ulongwe udafika lipo inendo kwa yata chinomuzi wa global ndawete kwenye mali kwacho kumene somakhala chabwino ndiye kuti mutsipeseka kupanda kuno kuno manjiwa leo ndina dzulo ndikufanya mali kulawira kazanga monga business yangu imene mukuti meboro monga senoni mukumana ano mazibo madzulo nteze mbiri ne ndikuta mabulo anga ne nditafika zonino madzimahule nde nakuna omweke nditagona nde kushawa lero ndakote mafaranga yani manokote madzimahule jambo nga makuti awira nde ntakaoda naoda ashishetu pero wotezetu ine nde nakumanda zibombena kuti mabola ura asile mabola pero kwa mabola yana sikwenda ndekura ndiwawa tikukuzira nde nalo la benduma yena buri business alini ine ndibanga business alini jadi arasha nde ndafusore nguku mwezi ndama zingati ndeve nde abantu ajana bwenda zikaza kumagwa mabola ne body figa mabola jamare nikali maidziwa ari nyamule nguku zwirizi ngoro ndetseni ndama ko yitsibati kumwepo kurandu ineyo makazo mmozi bujimo munda ntambeni anto mmozi mayo mara madziwa ndende nyimuke mene pajapo ino kura kwa udetsera zvirizi kutana ndi mmozi mene ali majamao ara mwene ndama ripatsira pa ifera nyama bro wana yani nyama bro sensingwenda mene sura na jana ntengo enawo ndiye wena anezura asefe unyamudi yanyu mukudzirani unyamule mene yo kwa udetsera ndamakora ndiyako ifere patsiya betso kumuzira ndani ngana makora kwa tsemongeno business ndafika mene pajapo ndanyamuka mene pajapo apa savure mabula jene kufika pena ndaza nyamara ya mabula dzalivura ngondo dani ndode mene pajapo ndagulanyezi wanga ndagula mfuranga deji mandiki ndagula marongo deji kuwanga ja manja ndabutsa voda ko mujeni mbalande muja ulendo dzitsa voda ko kundunda kuchoka mandiki ulendo sawa ngobira kwenye manja ndona ntakuthamanga bula ubwini sina chichuke nalibona ndwanga ja sibidi monga nemedi kuda
ndikupita ndifusa mkulu bwanji ine ndakula ine pano pankunda ndakula mwendeve ara mwene kuonena ndaza ndikwazi ndakula ndimene kula nenkukwili pano pede ulendo lendo ndauza kuona ni mujumbo mulanyezi mumu ndipo mulomaro ndipo mulofradishi ndipo adzenfusa ijeni bwanji mtumba mandimu bwanji oli mandimu ana gomina kundula mandimu anthu anali ndi mandimu oshukuka ndi anandigera mandimu anga folo kuli ine ndimonga ngati mpira nawo kwa akazanga ndauza apa savula ine mandimu ulenga ndetse monga mino japa ndona anthu andilenge mino pati ndambo kusa zibamundira kwire neyo bwanji takangolola nyamarawo pamene ndakarani pamene nakagula zinthupo azibambusana wonse mutipitsitsi nguri wina ayo ndiye Romani wina ndira wina ndi Paulo wina ndo Malawi wina ndo Ntilebeni wina ndana wakuwa Ntilebeni andana ngana ndana 5 wina ayo ani mkazi yake hada kurenga zo bai ujopunduka mendo ndamada nkoreva nopo umadwa bai olumala ya amena ndeka saka mara kurendu ada kurenga zo bai wina ayo ko Malawi boseni mafuru basi bombo samfuru sakuna ndipitsitsa imozora azibambo mungo ndira kwene andu angolonda antu amenda ndakula dzituzi tabita governance ngomizini imodzi mankuinga khale mwana imene anyamula chimene kapene kuti inewo amanduza zimene zozonde bosona mribwetse kunoko aranthu anepo araro ine manthu ine mmendi wadzonda anthu awiri kusonyeza kuti inuyo nakumangirani simukuchitsa china chilichonse ine ndiwofuko ziliyonse kuti munakhangara ndakuida kulandira kwanza mmoja mufuko ndizona zokosi kundiuza mungapemphe motani kwanu akakubanja kuno kumasantha munakumangani mungapemphe motani kuti munakumasipeditsimbe akufisiseni mwauza mupele kwathenga wanji ine agovare mongene muhokulu ndafika kumofika ino ndanyalira ndivo ine chimene ndikupempha kwa iwo anthu napempha kunena kuti ine andilole ndiomwe mandipangiramo ndikalozemo nyepamo anthuwo kuti no chimechi chonse chochitikacho anthu ine ndidzekaloza anthu acherali ndi amene wawa kuti ine wajawo achiwonesa mufokozi mnarenga yani atenga zinthu zifene ine mungani muno business yake magutse mabholo limakumana bhelo kujozi bokuja mukumene mumakona zinthu wamiye kumari banja akulu makondo akambo mwezi ndeni bemba kampone kuti inabe mposiwa ndithuka growth na bwere kuti azingatheke inakonese kundirani akonese kuti mbitele mwezi wa kuri nkalo ndo anthu imene ndakula ineyo zina nenga chimbo shukira Ntilebeni mwezi wa kapondo baje ndawore panyamana mumene wayankhulira mkulu ameneyo akunena kuti adashokera kwa Beni koma adakulatira kwa Nyamani bebe takalipo kuti dachizuso ndi anthu ena ofunikira zokhudzana ndi nkhani imene koma muja mwazula makufulokoza kunena kuti amene anapatsa nkhuku akutha kuwadziwa angopempha anthu akufuna kwabwino komanso anthu amene amagazimba zimenezi kuti mwina nkupita kuti akalondole kwa anthu amene apatsa nkhuku popeza kuti akunena kuti anthu amenewa atha kuwadziwa bwinobwino kuti anthu chabwino komabe takalipo kuti ndi mkulu wina amene anakwanisa kumvira nyamata ameneyo munthu wankulu muli bwanji ine ndi ine muli bwanji kwa tili bwinonso kwambiri anthu ine ndimakudziwani andisama kudziwani komabe mwina pano ndi pa wireless ine dzina la Flores David kupanda kuno tili kuno kwa kupanda kuno kwa Lamwanga anakonda chimwe tikuona munthu ali omangidwa munthu uyu ngomangidwa chonchi mpakuti ine ndimanga business yachimanga ndiye ache mwali wanga kunyumba kuna chodo dzulo ndiye anadzapita nokumakazisa pankhuku zija ndiye mwa imodzi nkhuku ija inadzapezeka ndi munthu ina wake atagula ndiye atafunsa nkhuku itu ndezindikiro ndongokorani kwacholedwa ndiye munthu uja anafuroza kuti ineyo tu nkokuti nkhuku ndetotula munthu amene ndimugulayo ndikhuza kumudziwa ndeno achemwalanga sana kuti panakhala povuta kuti akuzotenga nkhuku ija ngakhalebe yapezeka chifukwa anthu ena anadzafuroza manena kuti imeyo tungati nkhuku iyi munthu yakufuroza kuti anagula mugwiritse ntchito zimene yakutani zimene yakufurokoza ndiye beno iye uja chifukwa cha mankhuku wake kudzayankhula kuti ineyo ndikuzokwanisa kuthandizani kusaka munthuyo ndiye ndimafuruzira munthu aja mmene anafurokozera munthu ngomuonekedwa kutakutakwa ndipo chifukwa choti usikuwo anadzemuona munthu ali pa anthu atatu ndi ana usiku ndi munthu anamuona muonekedwe wake ndi mmene amafuroze munthu wogula nkhuku uja zimangofanana pa mafuroza kuti munthuyo ovala wekisuti ngomera mbali ndi pamene paja pamene tathandiza nomankatirani tisaka munthu ndiye wanthu wena amene anadzafokoza kuti munthu amene musakayo polowera kwakuti ife ndimene tadzamborani tadzamba kupita umene kuchako kusaka kenaka mpaka tatani munthu uja tangwira ndiye nthawi imene tangwirayo ono tsopano tafunsa kuti iwe nkhuku iwetenga kuti ndiye onera kuti nkhuku ine ndatani ndagula
ndetu kuti nkhuku idifetezi ndiyira kunyumba kwacholedwa mwa imodzi pa nkhuku imene bedwa inditiyo ndi imene iyi ndiye ujopitiza kukana ndetu kudziwa kuti munthu wokuba savomera kuti ndaba koma ngati wapezeka ndi mwa imodzi pa nkhuku zimene zabedazo tinango zili mbono nditiyo ndi pamene tantenga kubwera nyumba kuno ndiye pa nthawi imene anadzabayo padzapezeka chindimu chimodzi kunyumba kuno anagwetsa chindimu ndiye iyeyu tampeza sali mzini munthu uli mbono ino padera tampeza ali mkatochi kamene amayatsira usiku tampeza ndi maki okwanira 16 nkuti kuti munthu olongosoka nkhali maki okwanira 16 ali nyumba zipenda zingati iye ndiye tabwerano kunyumba kuno zina amene oteteza chifuti tayimbira anoka kunyumba kuno sana bwereya atuze kuti ine ndikupemphani kuti munthu ndidzandani ndidzampeze ndipo chifuti amafuloza kuti ineyo ro anthu amene andigulitsawo ndikwarani akamba zoti amene andigulitsawo mwana moti afuloze chilunga kuti anzanga amene mabanawo ndikwadze nyumba mwawo ndiye iyeyo mwana modzi tifendere afuloza kuti anzanga amene atani anzanga amene andigulitsawo ndiye panopa chimene tuyembeza anoka kunyumba kuno chifukwa atenga nthera akubedwa kunyumba kuno ndiye tudikira nanu aka kunyumba kuno kuti akatabwera mwina make pakozokhala pologalamu notino apange dongosolo lotino asake anzanga amene akwanira amene mbanawo kwanda anthu ambiri mona anthu ambiri akudanda uno bairo kuno amaberedwa kwambiri ndipo sipatha mwezi bairo inosaberedwa yayi anthu akudanda ula kwambiri ndeno mwa mmodzi amene amakhala kumabera anthu ndi amene yuno muja mafurukozana mukuti mudikira nwake yako nyumba kuti musire kutsoko nkhani yachitetezo kuti sankula amene kuti muna tuzi moyo ndi motani kutsoko kuti anthu akakufa kuti mbava ukafika anthu kutuka kumasifika kubwera tona kuti kukhamukana apo kuti mumpeze ndimonekera ngati amene akonekera mphamvu sana vulazibe ali bwinobwino kuti mumpeze monekera ngati amene akonekera muchifukwa chitetezo chimene yonse anoka kunyumba fuza mupitize kuteteza mpaka ndidzampeze ya tumuteteza ndithu nomwe makeno zina zimene anthu makeno zali nawo zisachitike yayi mpaka anoka kunyumba rani adzamupeza akuba amene wa usiku amene anakwanisa kungolomo kula nkhuku limene likapena naloso nyumba mwina kuti atenga katumbo sene ayi nyumba mo sana ajema wasandufuza kuti mwa amuchuli bai koma amadandaula nteza mbiri amadandaula sana masewera iya itathokoza kuti munalola kuyankhula komanso kwina kupitiriza kusamalira amene mukanisa kuti akuba amene kufikira nanu aka kunyumba kuna atabwera tabulu mpango zina lija ine dzina kuti Lawrence David Wai koma wandi macho onkudi sala sala tathokoza kwambiri sala iya ndikupanga moto no muhuli anthu osiyana mamulumuza naso kuti mafaba simaso ndithu akudandaula kunena kuti kuno kuti kumadandaula tikumaderedwa ndeti lesa ndithu kuti mwina tikhoza kuyankhula ndi awiri atatu anayi konkuno makamaka ku votako kodi munthu wako kupera konkuno kupera konkuno zimabwera mwakatiti nkabwerebwere okay koma sagwidwa kubaba atukhala nakula ameneyo okay iya tathokoza mbale wanga zabuno zonse atilekeza ndi mumakhala pa ndima zizina kunyumba chakuno agome zana hilo tuendesha kuti itaona wendo kulirana dzakomera wakulogera kunje kurasa munisoluka kubatyagaletu mabanda kucha mine bayo simna kazilise mlaki nyamara chilezo nasinkaenda ndisizo kuyenganirana yatathokoza gome chikuti munalola kuyankhula nafe amene wandiyaneba avizinyu wokhudzana ndi kumpanda kuno nyumba yawo ndipaseliva ndithu zakudandaula ndimene mukuvera mutete kuti amavutika kwambiri chitekezo ndi malume wakuti nkhuku tuyendesha kuti zawo zidaso kodi papa muli bwanji ati bunosi pambiri mwina dzina lanu papa nazana ni Jeremia Chimushanga Jeremia Chimushanga muri sobairo mwino imakhala nyumba yawo
ili pamusi chabwino tatifotokozera ndi kunkhani yobeledwa ati zili motani sezothi mhlawumbe ndikambe ukuthi unge kwathu kuno bayidi unoyi kumali movoto ambili chaumbava sithi khona tulo khani ya nkhuku ngokwangana nibeka nkhuku zokwa 23 matomba amakala nalesabata ilo ngangoloba kuthwa mpanda kumula kukhaya ifitiri bona sina veso yaje kwa mama labo zinkhuku zosimulile nkhuku zose ngimazira omba zose hilose kuola ngangora adika simakalaso kudiso ndipulumuke wiki kuti kwasophiwa nyumba adanthaniza sondi muntu nipasa ndalama kuleni makala ndangada rengera rumosa amene chichosi siti mayembekezeraso kuti nakumana wavuta kana zimezi chabwino ngokoso masana ngapha kuchallenge amabwera ndakunaso window aba kanye matano maforo kumana kwazikombiwa ngokoso masana ya matama mwina nditanga wanje ndikuza kufotokoza anzana amene makhala nawo bayiro nokunkhani chitetezo kuti dzigona bwanji pofuna kutetezera ndi kutosa ngati kwa kubangana dzigona bwanji umodzi ndiyene wokusambe ndilisho tulo amwene nditulo ukukolenga muntu alawuze usiku azikona zimwe zimachitika zizinko chitika chifukwa kuti chiwanda sugwesho padipo pamene amakhala banga service pamene koma chimene chimachiwa kubali kwathu timakwanisa kawo chumbe na mafoni kwa chikiziro timabwera zamthanzira nzathu sauno ndi wina atabwera sadamukhomera koma chiseko wali kuone koma chiseko atasabe aneba akhomewa zachora anazafika anthu enafe atasada ndiye kufuna kupempha muna apolisi atamenda kwambiri usiku kwa ife munga wangu tilibe kuchiteza kuti ingakondeza kuchiteza ngati apolisi amenda usiku bona ni uzolithaliza zoni tathokoza kwambiri George Chimushanga Jeremia Chimushanga ziko mokwambiri tikuona so amayi ena amene alukalipa kwambiri alukalipa mtima saa kugwira kuonesa kuti amakhala bayiro lomwe inonso tatifotokozani mwana ukalipa kwanyumba kono simabereka ndekuone nondekhala masana yekumakulu zipasa chimanga tikumadzongana ngana nkosi zipezayi dzulo mangana ngana pwena lengene ngana kusoka ngana nkosi zipezayi ndedzulo kuchokwa dzulo kuona nkosi zipezayi lelo akulipa kusika mboka ngana nkosi kuyenda ngana nkosi zipezayi kuboka alwale mene ndemona kula muntu uyo ngobadela ndamone nemuntu ngobadiledi inaje bwino ndendo tukula kuyayi ndimana sili kutani ndikela ngomazamba ndimana igwira mudeni ndakala kusuli kulibira chino unakuza ngani bezera baba ngoba zimukuzi zabo andi ameya jakunyumba kuna mene mwachule bosiko isiyo yondane basi sonyeza kulumba vokula kwambiri nomukufuna kukuzana zitatu kukuzanga ndibase bazitatu zikwera baba ndiwezi panoso ngokoza munanga kusoka mulanga ndikawasala ndemene kwazerapo anthu kudandaula molikisa kwambiri nkhani imene kukula pano ndi yankhuku akunena kuti bayiro ino anthu amepezerera kwambiri akuba amabwera mu nyengo zosiyanasiyana ndiye mungasumukutsonga kuno maso akasindu usiku kulo ndi kulo kukona ndi kukona ndemo chamafelamu malipoti kunena kuti akuyembekezera kuti anu akakumpanda kuno abwere cholinga chakuti asapange chiganizo chimodzi kuti iye yakuza kutenga nkupita kumangalo zaswanza kapena kunena kuti anampatsira nkhuku zimenezi kapena kuti apange pangasomasa kuti atumize patakalipaza pakuti pimene tinafuna menelo bescan robalasuna ine kofa samarelazera kumaso sisimu jaro timafotokoza kuti amina kumuganizira kuti wadzaba nkhukunzo kukhola lake ndi limeneli ndithu pamene simukuona ndithu nyumba pa site anu akamakhala kuti agona amene mukhola soli pa site ngati pamenepa ndiye kuti mujafotokozera kuti kuno ndikatiti ndithu kumakhala kubeledwa ndiye kuti amachiwa mpando amene kulowa basi ndikupanga zimene angathe kenaka ndikumapita sonyeza kuti kuno kumakhala kulira mama mumadandaula adi kwambiri pomwe ine ndekudandaula nkosatha chibwereni chapavila pano kudzakhala ndimakhalira nkhani yake imene iyi kumangoberedwa
nthawi ile iliyonse kumangoberedwa sipatha mwezi mbava zisarani zitasadabwere anthu amene amabwera ndi anthu atatu ulendo wina amakonda bwera anthu atatu ulendo wina adabwera atalowa m'nyumbamo adadzalowa m'nyumbamo adadza ndiuze zone kuti ulipatse chani ulipatse ndalama ndiye nthawi imene ndagoneza ndikuti ndiusadziwa china chilichonse une kuti zimakhala bwanji ndiye mbava zitalowa nyumbamo pamene adine kuti mulipatse chani mulipatse ndalama tona kuti amuna konda driver ndiye pamene ndauze zone kuti koda driver umaone zone kuti nda driver adriver amene pase kuti amapeza ndalama nthawi ine iliyonse iwo atu driver wawo sayakhala pachani pase kuti amapeza ndalama amatani amapanga kuti bako nthawi imene amalandira ndalama zimachilotengera mu nyengo ndiye pamene kuti ulipatse chani ulipatse ndalama pamene ndalama adakhala akusakasaka ndalamazo ndalama imene adasiya ya ndiwe ndimene adakwanisa kutani ndimene adakwanisa kutenga anaona kuti achepetsedwa ndalama imene adayipezani pamene adatenga ndisalu zina ndisapatonso kutani kunyamula mapita nazo choncho kumabwerabe basi kumabwerabe nthawi ine iliyonse mwezi wathawu adabwerera ndungo kumene amakonda kuchito kubwerera nthawi ine iliyonse amakonda kutani amakonda kubwera mwezi wathawu omwewu adayigudula region window uko lakuseli kwa nyumbako limene adarani adadzalowa mtapiro chalichi masana sana chabwino pano abambo ako nyumbako mwafotokozera mujimani nakurama kuita ntchito pakatali pang'ono ndafotokozera aruzi zone kuti tidikire tisambe kupanga chilichonse iwo arani afike kale pachone kuti zimene adaononga zinthu zambiri fa adafika so iwonso ali pamphongowo adadzaphwanya region grasi la galimoto lakutsogolo iya tathokoza kuti mwalola kuyankhula nafe dzina ndinda zikomukombira aita David iya kuyankhula kwa amayi anu ake akunyumba kuno kudandaula maka panchilibo amene umene achifamba kapena kuti zigawenga inde akuba amenewa amakonda kupanga ku nyumba kuno zabuna zonse chimene chilipo pana kudikira amphongo mujana murama kulira ntchito patali ku kampani kumene kundithu ku Limboni nde akubwera ali munjira kuti kena akapanga dongosolo mwina lontenga nkulu amene ndikumanka sasakanya mataye nawo kuti basa akhuza kubweza katunduyo komanso nkutsata njira zina kuti ampereke m'manja mwa achitetezo kapena kupereka chindapusa zabuna zonse dzina lije ndi ndani Mashimino Manuel makhala supero mweno chabwino ati mudanda ulaso nanunso kunyumba kubeledwa kubeledwa kuti nkhuku wazisira mazira mazira tunena pano alikhale koma sili madziwa zoti amene akutitengera katundu ndani ndiyataona kuti ndiyo amene ndakunena kuti kula nsaki chakungwenyewa ansaki sakunena aso kuti makola awo ngakuti ayisakunena muno sikudakhala kwatheka kapena muno shoka ndi nyamata amene komanso ndi anthu ena kuti adzinkalo kuti anseke wali pati mwina kapena kubwezeresa mfumu zimene nkhani yake inafunika idakhala motero koma iyeyo tiona kuti chilungamo chenicheni sakutani sakufotokoza ndefe tinagazi zoti ndakasifera lilakale ndetinaagazi zona kuti mwina mwake tingoma ngazi zoti iyeyo ino basi angoona zina zake zoti no kuti basi ubafukengerwa chepa pang'ono zina zotena nakasife katundu kuti apati imarugula nangatipanga pa chabwino iya tathokoza uthenga wapadera mwina amene mungafotokoze kwa anthu amene mmakhala nawo mpairo muno ndi wanji wofuna kuthana ndi mbava ngati pamene mudziyang'anira na mutani mudaka kuti zimayenda bwanji ababatu kati momwe zakhala kuguba kwakuluwa ife losanga zono kuti ambanire china chonse kwa ife dakhala masuku kuti katundu wathu mwina mwake mbali modara abiseka iya tathokoza sabuna zonse mbali wange mwati nkhuku zirapo zimenenso zabedo mezana chabwino ziko mukwambiri iya kumeneko ndiye kumapeto kwa ripoti limene tinafuna tikupatsireni mu tsiku la lero tikangonena kuti zinthu zimenezi zosayenda bwino ndi pang'ono pomwe tikuyankhula pano mkulu ameneyo wafika populumutsidwa ndi apolisi ndipo watengedwa akusamalidwa kumeneko tikuwuzeni kuti mkatikati mwa sabata imeneyi anthu 4 ndithu afika pophedwa maka mu khonsolo muno ya Ulongwe poganiziridwa kuti ndi akuba zinthu zosakhala bwino pang'ono pomwe wina ndithu kuchita chophwanyidwa moto pambuyo kuti amakalwaso nyumba mwansake kuti akabe njinga ya moto koma chigawenga chimenecho chinafika sipovuta kukavula zaso munake wa nyumba nde tinafuna tingoteno kuti mchilibokha ngati ubera nawo wadzachulukirabe kanyengo ngati kano mmene tifotokozeramo kuti anthu 4 ndi amene ndithu afika pophedwa maka mu nyengo ngati imeneyi koma mkulu ameneyo iye ndithu wapulumutsidwa ali manja mwa polisi nyamataso ndithu amene amafuna kupangidwa chipongwe ndi anthu okwiya maka pomuganizira kuti anaba nkhuku ine ndi Govert Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere pitirizani kumatsatira channel imeneyi popeza ndi imene imabweretsa nkhani zosiyanasiyana nkhani zachuchuchu zimene zachitika m'madera mwanomo zabwino zonse ngati ndinu alendo osewala kulembetsa cholinga chakuti nkhani muzilandira mwakathithi zikomo kwambiri Club Junta, building better Africa.